Eso! Shonan tur, bon tardi, bon tardi, bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman, di djaluna pa djabierne, siman aki ta te na djaweps so, paso djabierne ta bierne santu, nos tin nos programa di deporte. Awe tambe nos tin un kantidat di informashon ku nos por kompartí ku bosnan den nos programa di deporte. Un saludo pa Boris, Lubo Boris kompleto den studio aki tras di kanopinan. Saludo pa Feliciano Piloto tambe ku ta kontrolá tur kos den e un otro ofisina ku ta keda un par di kaya fejakinan. Un saludo tambe pa Sharita Silva Piloto i meskos tambe pa Erika Mercera. Incansabel nan ta hendenan ki ta tra. Shona nos tei awe tambe ku mas notisia di deporte. Djis ki rato tambe nos tin un invitadonan hendenan di volleyball hom. Hendenan di volleyball ka lanta ta bo torneo ki torneo ya completo volleyball a kuminsa drei bek na Boneiru a tin un fin di siman kaminda tin weganan interinsular ku Kòrsou ku Aruba. Kòrsou a buta drama hom. Den volleyball. Mi sabi paso nos volleyball ta drumi un cantidad di dia, pero Kòrsou a bin bon. Nos tin ku bisa esei si. Shona, nos tin loke nos a haña awe ta, nos a haña e resultadonan tambe di e weganan di futbòl hubenil ku a tuma lugá den fin di siman, ku tabata e siman di sinku di Copa Lito, ku a tuma lugá na diferente di e kanchanan. Akinan nos tin, nos a haña e U nuebenan bay di ATC bay a enfrenta Young Boys, nan a gana ku skor di tres pa nada. Titans di nuebe, U nuebe, ta gana di ATC ku skor di shete pa seis. Nos tin Titans C ta perde ku Real Rincon seis pa unu. Vitesse ta empata ku Flamingo sinku sinku i tambe Red Star ta pèrdè ku Juventus ku skor di nuebe pa nada. Den kategoria di U diesun A i B, Red Star a pèrdè ku Flamingo ku skor di tres pa nada. Titans ta pèrdè ku ATC ku skor di dos pa unu. Young Boys ta empatá ku Juventus dos dos. I ATC C ta pèrdè ku Real Rincon ku skor di unu sero. Den kategoria di U diestres A i B tabata tin Titans ku a enfrentá Juventus. Titans ta gana ku skor di tres pa unu, anto ATC ta empatá ku Red Stars ku skor di empatá na skor di sero gol. Den kategoria di U diesinku A i B nos ta tin akinan ku ekipo di Titans B ta Gana di Young Boys ku skor di kuater pa nada i ATC ta ATC B ta gana empatá ku Juventus ku skor di dos pa dos. Den e wega di kategoria di e damanan U dieseis nos tin ku e ekipo di Titans. E damanan di Titans ta gana ATC ku skor di tres pa nada. Anto den kategoria di U diesshete di nos kabayeronan Titans ta gana ATC ku skor di kuater pa nada i Real Rincon i Flamingo ta empatá na sero gol. Nos invitadonan a yega, diski ratu nos ta kombersá ku nan tambe pa loke ta trata e tremendo kompetensia di vòlibòl ku tabata tin den stadion di Kralendijk. Den beisbòl, den futbòl di sinkuenta plus tambe ayera nos a duna bo e resultadonan di fin di siman. Awe nos ta bisa bo e tabla di goleador ta konsistí n'e momentonan aki di Elton Augusta di ekipo di Deportivo. E tin un kantidat di diesdos gol riba su nòmber. Bo tin Jason Pourier di Champs ku seis gol riba su nòmber i sigui pa Jair Bernabela di Champs tambe ku skor di ku seis gol tambe riba su nòmber. Anto nos tin ku nan ta partisipá tambe den e sinkuenta plusnan. E siman ku ta bini aki no ta bai tin wega, no ta bai tin wega debí na siman di Semana Santa. E weganan di sinkuenta plus ta kontinuá si e próksimo siman, pero no riba djasabra. Nos a komprendé weganan ta bai tuma lugá riba djabièrnè dia sinku di aprel. Na vèlt di ATC, bar i kushina ta bon surtí. Tur hende ta keda kordialmente invitá pa e weganan di 50 plus tambe, e torneo di 50 plus tambe ku ta drei bastante zetá riba djasabra aki na Boneiru. Anto e dia sinku di aprel ei e weganan interesante ta SV Deportivo kontra SV La Fama. E wega ta tuma lugá seis or di atardi na vèlt di ATC. Bo tin despues SV Hobon kontra Rincon Vets. Mitar di nuebe bo tin Vets United kontra FC Champs. I bo tin e ultimo wega ku ta bai entre, wega ta kuartu pa dies ta bai entre Terra Blanku i Arriba Peru. Nos a duna bo standing tambe kon nan ta pará na e momentunan aki. Nos tin Champs ku ta ariba ku diesinku punto. Nan tin un saldo di gol positivo di diesinku gol. Sigui pa Deportivo ku tin 12 punto. Tambe ku un saldo di gol positivo di 12. Sigui pa Rincon Vets ku tin 10 punto. Nan tin un saldo di gol positivo di 6. Despues nos ta haña La Fama ku 9 punto, un saldo di gol positivo di 4. Sigui pa ekipo di Terra Blanco ku tin 4 punto, no, 5 punto, un saldo di gol di positivo di 2 gol. Despues bo tin Hobon ku ta sigui na di na di 6 lugá ku 3 punto, no, ku 4 punto. Nan ta den un saldo negativo di min 8. Despues nos tin e Arriba Peru ku tin 3 punto den un saldo negativo di gol di min 15. Anto den bòm na puesto number 8 bo tin United Vets ku un sero punto, un saldo di gol negativo di 14. Esei ta den 50 plus. Otro informashon ku nos tin tambe pa kompartí ku bosnan ta di futbòl hubenil. Nos a kabi pasa e resultadonan awey, pero nan ta duna informashon ku pa motibu di fakansi di Semana Santa lo no ta bai tin e kampeonato lo no ta kontinuá te despues di fakansi. Na nan ta sigui ku e weganan. Ke men di fin di siman ku ta bini aki no ta bai tin wega, shownan ke men. Ya bosnan tur sa ta cuanto or tin. Tambe Bos di Boneiru ta prepara algo grandi tambe prome cu buelta di seis, caya di seis cuminsa cu ta planea. Nos haña e skema tambe pa loke ta trata e buelta di seis. Buelta di seis ta programa pa cuminsa dia nuebe, djamars dia nuebe di april. Prome tabata buta pa sinku di april pero a bin cambio den esaki. Ku el a kambia pa djamars, dia nuebe di aprel. Anto e promé partido e dia ei ta e ekipo di Atletico Flamingo ta bai enfrentá e ekipo ku mi ta bai sostené den Kaya seis ku ta Independiente di Boneiru. Ke men tene kuenta shonnan, Renny ta ku Independiente di Boneiru den Kaya seis. Ke men di ta nan mi ta bai sostené. En Flamingo bin bon pasobra Independiente tambe ta bin bon. Esei ta dia nuebe, anto despues dia dies bo ta haña, ke wega nan ta bai trae otro, djamas djarason djaweps. Dia dies nos tin Estrella kontra Real Rincon ku tambe ta reforsando, nos a tende nòmbernan grandi kai, ròndanan ki ta bai reforsá Benitonan ki Benita tambe ta bai reforsá e ekipo di Real Rincon. Ta nòmbernan kosnan nos a tende. Ku ta den ta para Real Rincon a inskribí tambe pa partisipá den den kampeonato pa bai kompetí den kampeonato di Concacaf Caribbean Club Shit Championship e aña aki. Dia djaweps dia diesun ainan bo ta haña Vespo e dos veinan di Victoria ta topa otro Vespo kontra Vitesse. I e djadumingu dia dieskuater atrobe bo ta bolbe a e ronda, nan ta bin di nobo kaminda Flamingo ta bai enfrentá ekipo di Estrella, asina sigui bai djaluna Vitesse kontra Real Rincon, Vespo kontra Independiente, asina e weganan ta bai sigui ta bai drei. Segun ke dianan ta yega nos ta duna mas informashon riba e parti aki. Anto keda pendiente pasobra bo si Boneiru ta prepará un. Un panel pisá ei. Di hendenan ku sa di futbòl. Kaminda nos ta bai kòmbersá ku tur e hendenan over di nos kaya seis. Esei ta loke ku nos tin pa boso. Keda pendiente, keda pendiente, kos ta bai bira interesante kaminda fanátikonan tur por yega aserka hasi pregunta ku nan ta deseá. Anto e ta bai ta na un sitio, keda pendiente p'esei, nos no duna bo informashon ainda. Nos ta bai mas den kurso di siman nos ta bai duna bo informashonnan pa loke ku nos ta bai tin. Shona, nos tin nos invitadonan den nos programa di deporte. Aki rato nos ta abri nos liñanan tambe pa nos por risibí yamada pa ku nos invitadonan i tambe si tin mas tempu nos ta papia riba otro topikonan di deporte ku tin tambe ta tuma lugá na Boneiru. Serka nos nos tin Joe anto ku Giselle. Giselle. Gisette. Gisette ta huntu ku nos den nos programa. Nan ta di Bovobo, anto nos ta bai kombersá ku nan riba e parti di fòli en general, pero ku mira tambe riba un tremendo torneo ku a tuma lugá di beach volleyball den stadion di Playa, stadion di Kralendijk. Awor aki no ta di futbòl mas, el a bira di futbòl, di fòli di santu. Shona, bon tardi, bon bini den nos programa. Bon tardi, masha danki pa e oportunidat pa nos por informá pueblo di Boneiru mas over di e desaroyo di vòlibòl. Ok, laga nos kuminsá riba e torneo, sa ta serka Joe òf serka Kisette mes. Kon a bai ku e torneo ku tabata tin den fin di siman kaminda ta tin Aruba, Kòrsou i Boneiru partisipá? Den un par di palabra, e tabata tremendo. E tabata bunita i nos ta hopi orguyoso ku e logro aki kaminda ku e tres paisnan por a midi forsa ku otro, por a siña otro i interkambiá ku otro. Kon a bai ku e nivel ku nan a presentá? E nivel tabata bon. Dikon mi ta bisa tabata bon? Dor ku e último añanan beach volleyball ta kresiendo na Boneiru. E ta creciendo na Boneiru y otro paisnan ta entrenando y ta toch un tiki mas leu cu nos. Pero si bo mira con e weganan a bay, bo ta mira cu nos no ta leu, pero nos no, nos no ta leu, nos tin hopi posibilidad di crece lihe. E posibilidadnan ta hunga un rol, e facilidadnan ta hunga un rol y e Kantidat di entrenamentunan ta un ròl. Kiko mi ke bisa ku esei? Ku durante e weganan bo por a haña momentunan ku weganan por a kaba 21, dos, 21, tres, bai sinku, laga nos bisa asina. Pero bo ta mira ku tabata tin rèli, tabata tin hopi rèli, bo ta mira ku tabata tin blokeo, servisionan ta bai. Nos tabata tin algu ku pa e atletanan tabata hopi fèrfelu e wikènt aki, tabata tin hopi bientu. Kaminda ku. Ani si bo entrená henter e aña, e bientu ta un ròl n'e momento i bo no por entrená pa e bientu pasobra bo no sa di kua ángulo, ki ora e ta stòp, ki ora e ta bin ku ègt un windkracht ku bo ta bisa, oké, mi bala bai. Dus e tabata un interkambio hopi disipliná, ku hopi pashon. Ora ku bo ta mira kon e atletanan tabata dive den e santu ei, pa disna a yega e bala pa tene e bala na leira, Ta algu ku bo ta bo úniko kos ku bo por bisa bo ta hopi orguyoso di tur ku a partisipá. Pa e simpel echo ku nan dedikashon a surpasá tur kos. Di kuantu ekipo nos ta nos ta papia ki ka partisipá? Nos ta papiando di Kòrsou a bini dos ekipo maskulino i dos ekipo femenino, di Aruba a bini dos ekipo maskulino, di Boneiru a partisipá dos ekipo maskulino i dos ekipo femenino. Ok, e resultadonan bai ser ke Joe, Joe tin e resultadonan. Si, Con di. ke bai? Mira, nan ta cosnan ta broma cu nan a bati nan a bin bati e teamnan na Boneiru. Bon tardi na Reni y tambe Renzo y durante e audiencia tambe. Pa bisa e resultadonan tabata hopi positivo. Pa bisa Curaçao a gana e partidonan. Pero mi por bisa tambe ku e bataya ku Boneiru a duna e parti di mucha hòmber ta motibu ku sierto lekshonnan ku tuma lugá e mester a kambia un tiki. Pero si e tim a keda na promé e promé ei sin e lekshon mi ta bisa Kòrsou tambe lo tin batayanan ku pasobra Boneiru saliendo na di kuarto lugá den e mucha hòmbernan. Ku un averahe di kuater punto. for di Kòrsou, for di Aruba, si nan a gana Aruba n'e momento ku elekshon tuma lugá, Boneiru lo a pasa huntu ku Kòrsou. Pero lamentablemente elekshonnan, esei nos no por enfrentá esei pasobra santu ta algu duru, ta hopi spier bo tin ku usa. Anto esei a pasa ku Kòrsou, ku Kòrsou mes bai final. E resultado mi bisa di damas ta Kòrsou unu a bai ku promé lugá, Kòrsou dos na dos lugá, Boneiru na di tres lugá ku e averahe Kòrsou unu seis punto, Kòrsou dos kuater punto, Boneiru dos punto, final Boneiru keda e último tim a keda ku sero punto. Di e parti di kabayero Kòrsou unu ku dies punto, Kòrsou dos ku ocho punto, Aruba ku seis, Boneiru unu ku un punto, despues Aruba unu ku dos punto, despues Boneiru dos ku sero punto. Pa e kalidat di beach volleyball mi por bisa e tabata a e nivel ku ami tambe lo a spera ke lo tabata. Pasobra mirando Kòrsou ku ta partisipando kaba pasa tempunan pa Norseka Kasova, E bataya ku Boneiru ka duna, e tabata pa mi sospecho. Lokual ku Aruba tambe ta partisipá kuné, lokual ku Boneiru duna, perdiendo e sèt ku nan a pèrdè, e wega ku nan a pèrdè tres, dos pa unu, anto e último sèt diesinku pa diestres, pa tuma e desishon, Mi ta haña ku Boneiru a bai hopi hopi bon. Importante ta ku volleyball den parti di beach volley ta drei, bo tin esun ta drei den Jorge, compleho Jorge Nicolaas tambe. Nos pasa over riba e parti ei porque tin mas cos ku bo ke bisa di e torneo pasobra nos komprende tin mas torneo ta drei tambe. Si. No, laga ami ke agrega riba esun di esun ku a tuma luga weekend ei ta hopi importante pa sa Ku mayoria di e atletanan tabata U diesnuebe U bintiun. Nos a hasi un kombinashon, zowel Aruba i Boneiru i Kòrsou a hasi un kombinashon pa por tin sosten den e desaroyo di e hóbennan aki. E atleta di mas yòn di Boneiru tabata tin, no, tabata no, pasobra e ta ei, tin diestres aña i esun di Aruba ta dieskuater aña. Anto asina bo a sigui krese, diestres aña, dieskuater aña, diesshete aña. Tin un di atletanan a kumpli aña na Boneiru pa bo wak ora nos a papia over di dedikashon. Apesar di su verjaardag, e mucha muhé aki a yega Boneiru i a hunga su wega. El a sali kampion, dus nan a konsider'é komo un regalo pa e mucha muhé aki. Dus. E ta den desaroyo. Nos no tabata tin atletanan di e edatnan aki pa ku kompetensia di beach volleyball i e enfoke tambe riba den e Sports Week tabata pa krea atletanan nobo i duna nan e oportunidat di kompetí. Anto den e mira aki bo ta mira ku e kompetensianan ku bo tin atletanan di bou di binti aña ta kompetiendo sostené pa atletanan mas grandi ku mas ervaring, kaminda ku bo ta lift nan op anto bai ku nan pa nan por sigui den nan desaroyo. Dus e parti ta hopi importante dikon mi ta menshoné, paso no solamente e resultado ta hunga un ròl, pero unda bo ta bai, anto kon bo ke hasiel, anto Kon bo ta usa tur e métodonan òf e posibilidatnan pa por sigui desaroyá bo atletanan pa bo tin un futuro mañan ku no ta konsentrando solamente riba senior? Ok, i kiko ta e futuro ku nos por verwagt di vòlibòl di playa ku ta na kaminda? E futuro den desaroyo, den desaroyo di tur e atletanan ta e oportunidatnan ku ta krese eifonan ku nan por kompetí profeshonal Den nan nivelnan den e paisnan ku ta será pa ku Boneiru, dus Kasova ku Norseka. Anto e hóbennan ku nos ta mira riba dje ta nan posibilidatnan pa ku scholarship. Mas kompetensia nan tin, mas nan ta mira eifonan bo ta krea posibilidatnan di scholarshipsnan pa nan. Nos a wòrdu aserká dor di Merka, entre otro, ku ta bisa ku e atletanan ku nan posibilidatnan por haña un scholarship pa nan pa nan estudio dis praktikando nan deporte. Anto. Riba Santu ta un duo, dus bo ta wòrdu di spòt basta lie narmate bo ta kompitiendo. Bon, bovobo ta bai plania manera si bo mi tin un torneo di beach volleyball lokal mes ta tumando lugá, pero wat ta betreft ora nos ta papia di un kampeonato, ta bai tin un kampeonato di beach volleyball? Tur dos ta drai simultaneamente. Nos ta drai kampeonato awor aki zowel di beach volleyball riba djabièrnè anochi na stadion. Campeonato. Anto djasabra esun di sala. Ora ku nan lo kontinuá dia 5, esun di di beach lo wòrdu reanudá, anto esun di sala lo kuminsá dia 13. Di kon mi ta bisa reanudá? Paso ku e kompetensia di ABC, nos a tuma un parkeo ègt di 2 siman, teniendo kuenta ku tin vakansi, tin dianan di Pasku, dianan di fiesta, anto despues di ABC pa e atletanan por herstel, sosegá un ratu, pa kuminsá ku e kompetensianan bèk ku e kampeonato di 2024. Ok. Anto kon esakinan ta kana? Hopi entusiasmo, hopi pashon, kresementu, zowel di atleta komo di deporte di beach volleyball mes. Dus interkambionan a pone di pa e konosementu di e deporte ta mas serka nos hendenan, pero tambe ta duna atletanan mas oportunidat pa nan desaroyo téknikanan ku nan ta siña solamente hungando. Paso nos por studia papel, nos por train den sala, pero tanten ku bo no subi e kancha, bo no por bisa ku bo ta bon. Ta riba e kancha bo ta siña kiko bo situashon ta pa ku e deporte ku bo ta ehersiendo. Banda di e kampeonatonan di tantu di beach i tambe den sala di volleyball ta tumando lugá. BVOBO, ki ta e plannan òf ki ta e partinan administrativo ku BVOBO tambe ta traha riba dje pa ku e deporte? E plannan ta simpel, si nos tenele hopi simpel, so bo por ampli'é anto hasié hopi kompliká ku yen di boekwerk ku planifikashon, desaroyo di e deporte. Nada mas i nada ménos. Desaroyo di deporte ta pone ku e atletanan ta haña oportunidat, kamindanan ta krese den e lokual ku nan ta ehersiendo. Planifikashonnan ta kompetensianan, entrenamentunan, coaching sessionsnan, kaminda bo ta duna ekiponan posibilidat pa nan por krese, kon pa nan por hasié, kon nan por hasi maneho di nan ekiponan i nan bestuurdersnan. Coaching traject pa ku coaches, coaching traject i update òf refreshment coursesnan pa ku e refereenan. Pa asina bo tin mas di e funshonarionan ku ta atendé ku e deporte, pa nan por tambe pa nan tambe por sigui krese. Dus tur eseinan ta riba e planifikashon di e aña akí, kaminda ku kada ken ku nan amor i pashon pa e deporte por registrá nan mes, yega, hasi nan kurso, upgrade nan mes i sigui padilanti. I volleyball ta na skol tambe? Volleyball wega na interinsular, Boneiru lo kompetí na Kòrsou. Dia 11 nan ta bayendo Kòrsou i lo tin kompetensianan pa e weganan interinsular. Deporte spesífiko mi ta bisa no ta tumando ègt na skol. Bo ta haña ku e departamento di Indebon ta hasi esaki parti mèrdia kaminda bo ta haña e weganan eskolar. Anto einan bo ta haña tur e deportenan spesífiko, dus vòlibòl, futbòl ku tur eseinan. Anto bo ta haña kompetensianan lokal i despues bo ta haña esunnan interinsular. Pasobra na skol mes bo tin bewegingsonderwijs ku un tiki di e deportenan ku nos tin riba nos isla. Anto djei nan bo ta haña weganan eskolar i asina ku e muchanan por sigui den nan eskoho dependiendo ku si nan a gusta e deporte ku nan a praktiká na skol, anto e nan por sigui bai mas dilanti. Joe, bo kier agregá algu serka? Sí, di parti di esun di beach lokual ku nos papia dje ora ei, di esun ku a pasa trae lomba mi por bisa ku den e parti aki Kòrsou mes a keda un tiki asombrá pasobra nos tin esun mas hóben di 13 i mi por bisa práktikamente e ta e mion ku tin den e parti damas ora aki. Mirando kon e tabata un e beach volleyball nan mes a kere ku e ta un hungador ku ta profeshonal kaba pasobra e damita aki si mi pone kontra di un team di mucha homber mi ta bisa e damita aki ku un otro mucha homber difisil pa nan pasa riba dje. Den volleyball tin biaha bo mira nan ta tin mix tambe toch i tantu kabayero komo damas den beach volleyball. Esei ta kompetensianan en prinsipio komersial. Paso e kombinashon pa kompetensianan si bo ta papiando over di kresementu por evitá leshonamentu di. Sí, e smash di e kabayero ta mas fuerte ku al. Tin bia bo ta keda asombrá ku un dama ta por hasiel, pero e verschil di forsa ta tòg hunga un ròl. Ku bo ta haña ku un. Un ekipo maskulino por tin un atleta fásil, mi ta bisa fásil, di dos meter pico, pero bo no ta un dama fásil di e statura na ei. Anto eri bo ta krea ya kaba un desbalans pa ku e kompetensia si bo ke yega na sierto nivelnan. Òf no yega na sierto nivelnan, pero pa e ta igual, pa bo tin tòg mesun forsa den e ekspektativa ku ta un ekipo maskulino i un ekipo femenino. Esei no ta kita ku tin weganan ku ta tuma tòg duo. Ku bo por hasi mesun kos ku e kompetensia di tènis, ku bo ta bisa oke nos tin un dòbel blòk pero nos a pone dos. Pero awor aki nos na Boneiru nos ta hasi komersialnan, e weganan komersialnan nos ta hasi nan mixed, anto e weganan di federashon eseinan si ta bai pa e gender. Oke. Biniendo bèk riba e kampeonato di vòlibòl mes den sala no, di kuantu ekipo nos ta ta partisipando na e momentonan? Nos ta papiando di. Tin tin weganan komersial ta tuma lugá? Si. I tambe esunnan ku ta a kampeonato. Oh, mi ta pensa un joke. Bo ta laga mi sorprendí eso. Mi kier sa nos a ripití e kos aki un par di bia. Dus paso esei ta un pregunta ku ta bini fiho. Nos tin dos ekipo maskulino, no, tres ekipo maskulino i dos ekipo femenino ku ta esunnan di federashon ku ta hasiendo e weganan. Pa pa federashonnan. Anto bo tin di esei ta sala. Anto bo tin seis ekipo. Seis damas. No, seis ekipo komersial ku ta kompetiendo ku otro. Dus si bo kohe seis ke sinku nan tin diesun ekipo awor aki ta hungando òf ta kompetiendo den sala pa sali. E mió pa ku e aña aki. Of esun ku tin mas dominio di su bala of ku ta tin mas suerte, bo bira links rechts om, pero esun ku a hasi mas pa e aña aki. I pa beach nos tin, mi no ta kòrda for di mi kabes, Sinku damas. Sinku damas. Un, dos, tres, kuater, sinku. Sinku kabayeros. Anto pa. Pa esun, un, dos, tres, kuater, sinku, seis. Seis, seis ekipo di komersial, ke men esei nan si ta mixed, anto esunnan di damas ku esun kabayeronan si ta ègt un duo di maskulino Esei nan femenino. ta e parti Esei nan di ta beach. Beach. Beach volley Si. den bovobo komo ekipo ku ta partisipá den un kampeonato regular. I. Dies ekipo. I Comercial beach volley? Sin seis. Ta seis. Si, pero. Di seis ku dies ta dieseis Dieseis ekipo ekipo. na beach. Ok. Bovobo, ke Bovobo su plannan ta pa oumentá e kantidat di miembronan pa ku. Lokual ku pa oumentá e miembresia di Bovobo ta fasilitando e posibilidatnan pa ku bo desaroyo. E eskoho pa bira miembro ta na unu mes. E posibilidatnan t'ei. Ta na unu pa bira miembro. Ta mesun kos ku si mi tin mi ta mi tin un werkgever òf un kompania ka lanta mañan, anto ke wak kuantu trahadó ta bin traha einan. E ta na e trahadó si e ta solisitá na e kompania si e ta bai traha si òf nò. Òf ku e kompania ta bisa, okey, esaki ta mi posibilidatnan, esaki ta e kantidat di. Werknemersnan ku mi por tuma den servisio ku bo ta limitá. Pero nos den deporte bo no por tin limitashon. No tin limitashon tampoko. Paso bo ta habriel e pa desaroyo di kada un atleta kaminda ku nunka bo por limitá nan. E porta ta habrí pa tur ku ke ehersé pa nan yega anto puntra nos pidi nos lokal ku nan mester. Kon nan ke desaroyá? Si nan bisa nos si ekipo ke kuminsá mañan, úniko kos ku nan tin ku hasi ta tuma komunikashon ku nos, si ta entrenamentu nan mester, ki nan kamindanan ku nan mester kana ta, anto kon pa nan start e hunga vòlibòl. Miembronan di nos di federashon ta federashon ta yuda nan pa ku kon pa nan hasi nan start up. Anto ku e materialnan ku nan mester pa nan por ehersé e deporte ku nos ta representá. Dus e ta ègt algu ku ta, na hulandes nan ta bisa waar er een wil is, is er een, waar er een wens is, waar er een wil is, is er een weg. Ke men di e ta totalmente na abo, bo ke kuminsá hunga vòlibòl mañan? Hoe? Kon? Ekipo, inskribí den dje, Inskribí, kuminsá hunga. Bira miembro. Si bo ta bisa bo, no, ami no por forma ekipo, pasobra esei tambe no sa awor, mi no por forma ekipo, pero bo por a forma un duo, bo ta bai hunga beach volleyball. Ora ku bai haña mas amigu, amistatnan, famianan ku ta bisa, hey, pero nos ta ke hunga sala tambe, lokual ku tin awor aki tambe ta pasando. Nan a kuminsá komo beach, pero siguiente kampionato nan ta bisa, no, siguiente mi ta bai sala tambe. Dus e ta ègt algu ku ta bo deseo, anto esei bo ta hasi e bira algu mas grandi. Nos liñanan ta habrí, oyentenan ku ke hasi pregunta por yama i hasi pregunta. Oke. Nos ta casi yega na e parti final tambe. Joe, bo tin algo di bisa? Bon, ora Rene a punta den e parti di e beach di Boneiru, Campeonato Boneiru, nos tin e parti tambe cu ken ta na cabes, ken ta segundo lugar. Nos tin total di damas, nos tin e cinco nan teamnan cu ta drie bij dertig, Powerpuff Girls, O Girls, Pink Power ku Lava Girls. Dri kier dertig awor ki ta na promé lugá ku dos punto dos wega hunga. E tin un wega ganá. Nos tin Powerpuff Girl na di dos lugá, un wega hunga, un wega ganá ku dos punto. O Girls ku dos wega ganá, un ganá, un pèrdí ku dos punto. Nos tin Pink Power ku dos wega hunga, un ganá, Un pèrdí ku dos punto. Nos tin Lava Girls ku un ganá, un pèrdí, sero punto. Den e parti di kabayero nos tin Massive, The Islands Boys, Luho, Sand Pirates. Akinanan nos tin Message, Message ta ku tres wega ganá, dos, tres wega hungá, dos ganá, un pèrdí, kuater punto. Nos tin The Islands Boys ku un ganá, Un wega un ganá, sero pèrdí dos punto. Despues bai Luho ku un wega un sero ganá, un pèrdí ku sero punto. Sand Pirates un wega un sero ganá, un pèrdí ku sero punto. Den e parti komersial nos tin RKBB, RKB, MPB, UPB uno, UPB dos, ku FMB ku ta Mariadal i Body and Bario. Na kabes nos tin RKB, dos wega hunga, dos ganá, sero pèrdí ku kuater punto, MPB ku tres wega hunga, un ganá, dos pèrdí ku dos punto, UPB unu, unu ganá, un wega hunga, un ganá, sero pèrdí dos punto, UPB dos, dos wega hunga, un ganá, un pèrdí ku dos punto, despues Fundashon Mariadal un wega hunga, sero ganá, un pèrdí ku sero punto, ku Body en Bario. Un wega hunga sero gana, un perdí sero punto. Anto den e parti di sala nos tin e dos teamnan di damas ku ta Falcons ku Phoenix. Akinan nan nan tin un wega Falcons na prome luga un wega hunga un wega gana dos punto. Phoenix un wega hunga sero gana un perdí sero punto. Den den kabayeronan Ku ta partisipá pa e Bovobo no komersial ta tres ekipo, Eagles, Griffins ku Quicksilver. Eagles awor aki ku un wega hunga un wega ganá, sero pèrdí dos punto. Griffins no a weta akshon ainda i Quicksilver ku ta un wega hunga sero ganá un pèrdí ku sero punto. Den parti komersial nos tin JICN, RKPB, RKB, Letmove. Bonaire, UPB, na Mariadal y Rocargo. Akinan na JICN tin un wega hunga, un wega gana, sero perdi dos punto. RKB ta dos wega hunga, un gana, un perdi cu dos punto. Let Move Bonaire, un gana, un wega hunga, un gana, sero perdi dos punto. Despues ta sigui pa UPB, un wega hunga, un wega gana. Sero pèrdí ku dos punto. Despues Fundashon Mariadal tres wega a hunga, sero ganá, tres pèrdí, sero punto i Rocargo ta wou espera ainda pa su wega. Ok. Bon, nos ta yegando na e parti final, kisas bo tin algu mas di trese dilanti. Nos mira ku hendenan ta su manera kontento ku e desaroyo di vòlibòl, pasobra niun hende no ke yama hasi pregunta. Sí, lokual ku nos a bin ta bisa wikènt ei tambe, sostené nos atletanan, yuda nan. Vòlibòl ta drai na Boneiru, e no a stòp nunka. Sostené nan, guia nan. Laga nos tene e bala na leira. Pasobra esei ta nos enfoke, e ta enfoke pa nos hobennan, enfoke pa e señornan ku ke sigui hasi e deporte rekreativo. E ta un deporte dushi kaminda ku nos tur ta un famia. 10 galiña pa 10 dòler. Tambe nos tin Omira, Omira, Omira Snack ta awe trambe tin su kuminda krioyo manera semper. Awe na Omira Snack ta ofresé bo rabu di baka. Nan tin chicharon di galiña, snei bonchi i sòpi di hala di galiña i sòpi di yuana. Tur bo por haña sea ku aros, aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku a la sea su so òf ku spinashi, bèrdura herebé òf salada bèrdè. Esei ta na Omira Snack. Anto Omira Snack ke partisipá bo ku mañan, 27 di mart, Omira Snack ta será pa motibu di intiero. Keda pendiente, kòrda nota esei bon bon. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendé bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta e pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta e pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 30 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, Ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico i nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete di e shete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un holó ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke cana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel na Pastechi Amor aya canto di awa. Seca Egon bo ta haña bo cu jusnan di lamonchi, jusnan di tamareng y tambe bo ta haña bo cu tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service, Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Abri di djaluna pa djabierne for di cuarto pasa di seis di mainta te cu dies or di mainta cu e tremendo pastechinan y Johnny Cakenan. Y riba djasabra habri for di mitad di ocho di mainta y riba tur djabierne habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi cu e gyros, shawarma y saté di shrimp. Number di telefon, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Mi wesilo mami yanga to mama. Mi wesilo mami yanga to we. Koffie mi mama to mele. Hariña mi mama gosele. Mi tampaña mi mama tumele. Barrica mama saca curva pe. Mi wesilo mami yanga to mama. Mi wesilo mami yanga to we. Yanga me mi yanga bo. Yanga bonita pa mi mi ramo. Hala cerca mi yanga ba we. Yanga bonita pa mi gozariche. Ay, yanga to we. Ay, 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 mi yanga to mama. Ay, yanga to we. Ay, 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 mi yanga to mama. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djamars 26 di mart di mitar di nuebe di mainta te dos or di trai mèrdia den bario Dawari i besindario na Playa Pabou. Djaroson 27 di mart di mitar di nuebe di mainta te dos or di trai mèrdia na kaminda Lak for di La Sonrisa Ballpark te ku Chaparral, Kaya Benue i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Tremendo Bazaar dia 30 di maart awo 2024 for di nuebe ora y media te cu cinco or djatardi y na final Happy Hour! Caya Somontuno 3, FKPD Bazaar. Lo bay tin cos di come, cos di bebe na benta y diferente artefacto. Bazar, FKPD, wak pa bo tei! Bo ta usa MCB Mobile Banking of e Online Banking? Awor bo por paga bo factura y shop online sin mester yena tur e detaye di pago. Sentoo y MCB ta haci pago online mas facil y lihe. Ora bo paga via Sentoo, bo tin cu djis aproba e pago haciendo uso di bo MCB Mobile Banking app of e website di MCB Online Banking. Fácil tòg? Tur detaye di pago ta yená kla pa bo. Ademas, bo no tin niun gastu adishonal. Pa mas info di Sentoo, subi mcbbonaire.com òf subi sentoo dòt io. Esei ta S-E-N-T-O-O dòt io. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki sali bon ta mi dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí, redusí, reusa i tambe resiklá. Abo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu pone mi al dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Dushi Aruba. Dushi isla Aruba. Sali bo bin. Dushi isla Aruba. Dushi isla Aruba. No tin ariba dje. E ta un bida baranca briyante. Caminda ambiente so tin. Si bo bini pa un dia, nunca, nunca lo bo bai mas. Sali bo bin, bo bin, bo bin. Dushi isla Aruba. Dushi isla Aruba. Sali bo bin. Dushi isla Aruba. Hendenan kontentu i ku bon kurason pa trata bo dushi i ku rèspèt. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu pone mi al dia pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 26 di mart. Awe nos tin un programa especial caminda cu nos ke bay duna informacion of nos nos huespednan ke bay duna. informashon tokante henter e problemátiko òf problemátiko henter e tema di Fundashon Kas Boneriano relashoná ku oumento di suèldu mínimo, kiko ta nifiká esei ku e preis di hür, pero tambe ki ta e posibilidatnan ku abo komo un dje hürdónan, dependiendo bo entrada i otro sirkunstansianan ku nan splika, por haña deskuento riba bo preis di kas di hür. Promé ku esei nos ke si na nòmber di e Komishon di Santana Katóliko di Playa, Sosiedat San Bernardo, kier ekspresá su gratitut na tur esnan, i den e kaso aki na Bos di Boneiru, pa e promoshon ku a ser hasí pa e proyekto di limpia Santana di Playa dia di Bon Dut djabièrnè siman pasá. I nan ta bisa ku nan ta yama danki pa e promoshon i ku e éksito di e proyekto tabata debí na e sosten ku a nan a haña di, den e kaso aki, di Bos di Boneiru i nan ta yama danki di kurason p'esei. Feliciano, bo ta biba dies ai largu mas ku e danki aki. Ke men ward'é bon den bo den bo bo kushina i kama, kusinchi kama. Mi dilanti, sintá. Mi ta yama nan bon bini. Ken ta sinta mi dilanti? Arelis Frances. Arelis Frances i banda dje? Mi ta Jackie Yanga. Jackie Yanga. Nan ta bai splika nos henter e proseso di hür di kas. Kuantu kas ta na hür na Boneiru di fundashon? Si, awor aki 558 kas ta na hür. Kuantu lo bini na remarke pa e proyekto ku bo ta bai kombersá? Lo bin na remarke, 551 famia lo por hasi aplikashon pa e deskuento temporal. Esei nifiká ku e shetenan na entrada ta di tal kos ku nan no ta bin na remarke. Si, e seisnan e ora ei ta kai riba e grens. E grens, anto eseinan souiso no por apliká pa deskuento temporal. Laga nos kuminsá splika nan kiko di unda e ta kuminsá i unda e grens ta. Pasobra nan komprendé ku si mi ta ganando tantu sèn òf e kas, e famia ku ta biba den e kas ta ganando tantu sèn, bo no ta bini remarke mi. Nos tin ku splika ku aña pasá tabata tin otro un tabla di entrada, esei ta dor ku e sueldo mínimo tabata 1236 dòler, si mi tene bon. Sigur, sigur. Na e aña aki, na luna di yanüari, E sueldo mínimo a subi, el a bira 1570 dòler. Esei ta nifiká ku mester a adaptá e tabla di entrada tambe. Dus e ora ei e ta sigui bai i bo ta haña den e tabla di entrada diferente kategoria. Bo ta haña 10%, 14%, asina ta kana yega 24%, ku ta un máksimo di 4710 dòler pa luna. Ta bon pa bo no menshoná e kategoria. Ten di ki pasenshi pa e na komprendé. Sí, oke. Dus e ora ei un Na hende. entrada Sí. di e famia i i mará su porsentahe. Sí. Un hende ku su entrada ta 1570 dòler, dus e ta manera schaal nan ta. Korekto. Anto e ora ei bo por paga 10% Di e montante ei ku ta bai bira bo preis di hür. Ku ta 157 Ku ta dòler. 157 dòler. Mi ta yuda nan trant'é ku e kalkulator Sí. di nan hoor. Dal bai. Bo ta haña e siguiente schaal ku ta 2355 dòler. Ora, ora, 2000, kuantu bo di? 355 dòler. Tres, dos, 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 tres, sinku, sinku. Ja, dos, tres, sinku, sinku. Ku ta 14%. Si ta paga 14%, ku ta 329 dòler ku 70 sènt. Sí. Ok. Bo ta haña e di tres schaal ku ta 3140 dòler. 340, ku ta paga? 17%. 17%, ku ta 533 dòler ku 80 sènt. Sí. 3925. 3925. 20%. Be 20%, ku ta 785 dòler. 4710. Esei ta e máksimo. Esei ta e máksimo, ku ta 24%. Be 24% ta paga 1130 ku 47. Sí, pero eseinan ta e. E base. Esei ta e base. Di mes bo tin ku bai Hasi e kalkulashon di e kuantu e kas mes ta bal, kuantu bo por pidi pa e kas, anto yori bo ta bai wak, ok, e ta subi den fase, e no ta subi den fase, e inflashon, dus bo ta haña dos parti, tin mas faktor ku ta determiná kuantu un hende ta paga. Sí, loke nos a duna awor e ta e base, manera e lei ta bisa basá riba minimum loon, Di, si, e hende ta gana e minimum loon so, 1570. Òf te máksimo Te máksimo tres di biaha tres minimum biaha, loon. korekto. Si bo pasa e tres e tres biaha minimum loon, bo no ta No bini ta remarke. Bo no ta haña deskuento. Oké. Ta kuadra. Anto kiko ta e kosnan ku ta wak banda di eseinan? Bo ta bisa e Sí, banda di bario, esaki etcetera. pa kasnan di fundashon, pasobra di mes kas di fundashon no tin airco, e no ta monumento, ku tur eseinan. Dus e lei a stipulá, bo tin ku wak e grandura di e kas, den ki bario e kas ta situá. Di mes kada bario tin un puntuashon. Korekto. Dus yori por ehèmpel, Rincon ku Noord Saliña a kai den e puntuashon number uno, dus e wijkindeling uno, ora bo bai wak ki punto a pertenesé na nan ta diesocho punto. Si bo wak un kas den bario di Nikiboko ta puntuashon dos, e wijkindeling dos, anto na esei ta mará bintisinku punto. Anto yori si ta un kas partikulir por ehèmpel bo ta bai wak e tin zwembad, E no tin zwembad, e privé, e gemeenschappelijk, e casa pegá na boulevard, e pegá na laman. Pa cada airco, unit di airco cu tin, tambe bo por haña un tanto punto, asina ei. Ok, pero esei una particular bo sa no ta No, nos no ta aplica Yo esei sé que nan. bo sa tin cuanto punto? Diesocho? No, e ta depende di ki barrio. No, no, estoy en Rincon cu Noord. Sí, Tende bo sa tin diesocho. cas. Diesocho punto? Entre otro, sí. Diesocho punto. Anto na Nikiboko tambe bo sa tin un par. Sí, ta bintisinco punto. Anto ke bintisinco e ta nifica? Esei ta determina e prijs di e cas? Sí, pasobra por ehempel, e mesun cas cu bo a traha na Rincon baña diesocho punto p'e, Sí. e mesun cas, mesun grandura, tur cos mesun cos, bo a trah'é por ehempel na Nikiboko, Baña bintisinco. baña bintisinco punto p'e, bo a trah'é na Hato, baña cuarenta punto p'e, Makul. asina. Awor, mi, ami ta esun ku ta gana e mínimo lo so, e mil sinku shen setenta, ke men shen sikuenta i shete dòler mi tin ku paga, tòg? Dies por shent. Si mi ta biba na Rincon, Noord Saliña, òf mi ta biba na Nikiboko, òf mi ta biba na Hato, tin diferensia pa mi? Òf ta e shen sikuenta i shete mi ta paga? No, Ki mi ta. no, tin e diferensia paso Dor di e bario ku bo biba den dje, dependé tambe kon grandura e e kas tin, e mesun kos. Oke, no, e ora ei ta, si, e ta bai diferensiá, paso ta dependé e e e e tantu punto, anto e ora ei. Anto bo sa, bo tin un idea òf bo tin un tabèl kiko e ta nifiká? No. Mi 157 ta bira mas? Bira ménos? Si, e ta bira, e e por bira mas, pasobra atrobe bo tin e parti di e entrada, Korekto. bo tin e parti di e prijs, tin kas tambe ku ta subi den fase, ke Oké. men di nan bo no ta, por ehèmpel, un voorbeeld, si na momento ku e lei a pasa, e kas lo a kosta seishent dòler, Si. pero bo no ta bai kobra hende de una ves seishent dòler. Oké. Dus riba Fase segun fase, fase asina, Pa bo yega esei sinku shit. por shento e ta subi tur aña te na momento ke yega e prijs máksimo. Ok. Dus e ta un tiki mas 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 kompliká. kompliká, Bo a komprendé, si. bo a komprendé. Pero laga e nan komprendé bon pa pa nan sa, pa nan kere ku si bo ta gana mínimo loon te 657 so bo ta paga. Esei bo tin ku pag'é so en so. Sí. Pero bo por paga mas dependé di e puntuashon di e bario ku bo ta den. Sí. Pena ku tin mas kos ku ta determiná e preis? Sí, e puntprijs. E puntprijs tambe ta den e den e formule, pasobra laga mi ku e formule un di momento Bo tin e asina mi formule, dilanti, sí? Sí. Di, laga mi kuminsá akinan. Di mes baña e parti di e puntprijs ku ta keda stipulá pa Bestuurscollege tur aña. Dus hori, si esaki subi a base di kosto di bida, e puntprijs tambe ta bai diferensiá. Sí, anto hori e mesun puntprijs ei si bo multiplik'é ku shen, bo ta haña e liberalisatiegrens. Anto ku e liberalisatiegrens ta e prijs máksimo te kaminda bo por haña e huursubsidie ku ta e deskuento temporal. Anto e ta awor ki nuebe shen trinta i sinku. Nuebe shen sinkuenta i sinku. E tabata nuebe trinta i shete, el a bira nuebe shen sinkuenta i sinku. Sí. Si mi kue por ehèmpel un kas ku a situá den bario di Mamparia Kutu, ku ta den bario di Nikiboko, ku ta bintisinku punto, Anto yo ricibi cu si e cas ta 64 meter cuadra, e ora ey bo mester hacié 0.7 cu ta e montante cu bo mester multiplica cada vierkante meter cune. Dus Bo dico e 64 mi dico si, multipliqué cu 0.7 biaha 64 Ja. plus e 25 punto. Mester bin Punta Seca? Sí, pasobra ta e bintisinku punto di ku den ki bario e kas ta situá. E ta bira 69.8. Korekto. Anto e ora ei bo tin ku rònt af bai Bisa e ariba. 70. 70 punto. Anto e 70 punto aki mester pa saka e preis mester multiplik'é ku e puntprijs ku ta 9,55. Esei 70 be 9,55. 55 ta bira 668,50 Korekto. ta loke bo por pidi pa e kas. Dus esei bo por pidi te sta bo san, bo ta fundashon. Sí, den e kaso aki Fundashon Kas Boneriano Oké, por pidi. Dori, si ami ta biba den dje, ki mi ta paga? No, esei ta prijs di e kas. Sí. Anto ri banda di esei e hende mester entregá su datosnan. Pero ku e ka e ehèmpel bo duna, e ehèmpel di di e minimum loan. Minimum loan, sí. Ya bo ta hasi Ora ei laga mi wak. Dus ahorita e 10%. Di e 1570. Ku ta 157 ora i e sobrá e ta haña na supsidio. Dus ben ben FCB ta hañ'é via di gobièrnu. Korekto. Dus e 157 ta haña, pero pa a stipulá e prijs a usa e fórmula. A fórmula ei. Ah, Korekto. oké. Dus E e fórmula ka. ta wòrdu usá promé, Eksaktamente. dje mi ta kita afó den ki kategoria ku mi ta kai. Ta 10% Paso di a dje. base di mi entrada mi ti por paga 157, E kas su preis ta bal e 668 50 kitando e lokual ku mi por paga mi ta haña na supsidio. Oké meneer, ke mene ori ami, laga nos bisa tiki bruto bisa, no eigenlijk no tin nin interes kiko kon e formule ta. No. Paso ami mi kosta fiho ta tanto porsentahe di mi entrada. Sí. Korekto. Korekto. Por ehèmpel, si un hende bisa na e momento aki e máksimo Ta Ku lo kuater por shen. haña ta 4700. 710. 700, si. Si ami ku, por ehèmpel, ku mi entrada di 6000 dòler den kas òf entrada familiar, ta esei mi tin na entrada, na modi papia, mi no tin ni mester hasi, entregá e petishon, pasobra mi no ta bini na remarke. Dus asina kada hende por evaluá pa nan mes. Ku un bon entrada mester ta entre 1570 ku 4710. Sí. Meimei dje bo bo tin por bini na remarke E pa por ta desa. ménos tambe ku e. E 1500, un hende di onderstand. Un hende di onderstand, Sí, sí. un hende di onderstand, sí, oké. E ora ta bira kuantu? E e ta 10% mas, ke ta ori? Sí, e mesun 10%, Ah, solamente oké. dor ku e mentante baha, E tambe ta baha, e tambe ta sí. baha, Oké, sí. oké, de 10% te start. Te start, sí. Duidelijk, zuiver, zuiver bisa. Meimei minimum ku maximum Maximum. ei den Bo por haña, bo por, bo por haña, awor ta bin. Ki ora mi por hañ'é? Awor ta bin, so hopi ta buska mi Ora por despues. hañ'é, e promé stap ta aplikando. Hopi biaha hendenan no ta komprondé ku bo mester apliká. Si bo no apliká, souiso bo no ta haña. Dus esei ta e promé stap, bo a risibí bo karta na kas, les'é ku atenshon, pasobra di mes den e karta nos a manda splikashon di tur kos ku ku mester hasi. Les'é, pone bo pruebanan na man, anto entregá bo entre bo petishon pa deskuento temporal. Pena ki compra den bon tin bia bo tin un papia tin Sí. la gran mia siempre Sí, den stap, stap, stap. Abo ta na bali Sí. abo tin wak papia tin bia bruto. Sí. Se hende ku ta biba awor aki den e kas ei ta 551 famia. Tin. Korekto. Se ta nifiká ku ta nan ta para entre 1570 Ku ku 4710. Tur Por bira remarke. Gran parti. No, den e sentido, teoreticamente. Tur, natural, nan mester, nan mester, Nan mester aplica. Nan mester aplica y Correcto. responde den Sí. criterionan. Sí. Pero en principio, tur cu ta cay den e rechi lo por bira Lo remarke. por, sí. Con tal nan yena e formulario E form- correcto yes. y Sí. e formulario nan yena respondiendo loke bo sa ta, ta bay bisa, e mester responde deci. Correcto. Sí, Asina correcto. simpel. Asina Es que simpel. no mester tin Simpel. miedo. No mester No. mira, a mi ta bay, mi ta coy loco. So No. net abo. Ku kisas ta pagando 14 por siento, a sosode un kos ayera. Bo, bo, e mucha, e, e yu ku ta biba seka, bo a pèrdè trabou. Bo entrada ba. Ora, ya kaba la kambia e situashon ku bo ta bini remarke pa bole evaluá. Evaluá si bo ta yega. Tambe no bai ainda, pero Pero Sí, evaluashon sí, tin. esei ta korekto. Don, e ora kiko nan mester bin kuné? Sí. Entrada di tur hende ku ta biba den kas, kiko ta entrada? Entrada por ta un onderstand, entrada por ta un job, bo mes por demostrá si kuantu bo ta risibí na e job, e por ta penshun, di mes tin hende tin diferente tipo di penshun, penshun di behes, penshun di SVB, di Aruba, di Hulanda. Spar, ku nan a spar, penshun ku nan a spar banda di penshun di behes, di Ennia por ehempel. Sí, tin algun hende ku tin penshun via Ennia. Of PCN of Guardian Group, Vida Nova. Dus tin diferente variashon. Pero tur ta entrada. Tur ta entrada. Nos no ta konta kinderbijslag di SZW. Ok, si Esei nos no ta e konta. 225 dòler pa yu No, nos no ta konta esei. Alimentashon, alimentashon di partner of alimentashon di yu. Tambe ta konta, si. Tambe ta konta aserka. Anto ya salaris. Eigenlijk si un hende tin, kon bisa? Si un hende tin negoshi e ora ei bo mester entrega un bewijs di zuiver inkomen. Di de belasting. Esei ta tuma na belasting, Na belastingdienst, Un si. kos ku semper ta preokupa un hende ta e job. Si, si mi tin. Blei purba hasié pa hende ei for komprendé. Pasobra mi a ta esei nan ta bini na serka nos ta bon tambe. Mi ta na kas, mi tin trabou. E jefrou aki a yama mi, sai, Matene, bo ta bon limpiadó i kurá? Bo bin limpia i kurá. Mi a bai, ma kuminsá si, doshen mi ta limpia, tira tur afó. Te sumbiai. E pregunta grandi ta, e job mester ta kontinu òf asta si e ta un bia ku Si un dia aden, un dia afó, e ta konta, pero eigenlijk atrobe bo mester tin un prueba. No, no, mi tin un prueba. Sí. Mi tin prueba ku abo Ok. paga mi doshen dòler, bo a duna un resibo, asina. Pero henter e luna siguiente mi haña job. Mi tin un boli bisa ku bo sa ku e do, a misa e doshen tabata esun ku mi a pone komo mi entrada èkstra, pasobra mi a bai ku e job. Pero e siguiente luna mi no haña. Ta bon pa mi bin bisa bo san ke luna mi haña, pasobra e ta bai hasi efekto riba e e huurprijs. Mi a kere ku tin dos diferente situashon. Bo ta haña e hende ku esei ta su manera di Di biba, biba, di kue un job. job aki, un job aya, asina Korekto. ei. Por ta un ta hende luna No. bo tin e entrada, pero regularmente si durante di e luna bo tin entrada. Oké. Den un kaso asina ei atrobe bo mester por demostrá, por ta un bon buki, Sí, sí, un korekto. faktura òf kisas bo haña e entrada, bo stòrte riba bo rekeningnummer. Dus di un òf otro manera bo bo prueba. bo mester por prueba dikon paso Fundashon Kas Boneriano ta ehekutá lei. Anto den lei e ta pará ku na momento un hende ta bisa ku e ta quit job, Pero e no por demostrá esaki, bo mester kue e montante di minimumloon. Dus no Bo ta. tin ku hasi komo si fuera ta minimumloon el aña. Sí, dus no ta algu ku ta fundashon ta bisa, pero e ta pará den lei ku nos mester hasi. Awor, e, si, mi, mi ta eens ku bo, mi ta, mi ta, mi ta, mi ke kibr'é, pero mi ta bòlta bo, mi no ta kue job. Sí. Ki mi tin ku hasi si ka E bo sa? ora ei si un hende no ta ku e job, anto e so a biba den kas e no tin ningun otro entrada, souiso e ora ei nos ta konseh'é bai pidi onderstand. Paso bo mester tòg di un tipo di entrada pa por stipulá e Mi ta prijs. kontento ku bo ta hasi asina. Sí. Dus e ora ei e hende mester bisa, onderstand eigenlijk ta e prueba Ke no ta traha. Ke no ta traha. Ke no tin entrada. Ke no tin entrada for di trabou. Sí. Sí. No, ta bon pa nan komprondé. Sí, sí. Pasobra te esei nan ta bisa, sí, pero mi ku e job e luna aki, nan ta kobra mi tòg. No, si bo no tin job, e ora ta bo ta bini remarke pa onderstand, bai pidi onderstand. Korekto. So bo no tin entrada, anto esei ta e bewijs pa bosnan ku ta e minimo na entrada e tin. Sí. Ku ta 10% so e por paga, no modi papia. Sí. Ya. E yu ku ta biba seke wela. Anto e wela ta kobra penshon e bes, anto e yu ta bin drumi gasta tur kobra. Así e tabata un kolega di bosan di OLB a trese aki den, e ta kome, bebe, baña, bisti, strika, pero e no duna e wela, e welita i nada. Su entrada ta pisa riba e. E tambe ta konta, pero atrobe, wak, atrobe Fundashon Cas Boneriano no por bai pone regla den kas di ningun hende, pero Esei ta nifiká entrada familiar. Tur hende ku ta biba den e kas ku tin un entrada, su entranta ta konta pa kalkulá kuantu e famia ei ta bai paga. Su jefrou a bisa ku a yega kas su sosodé ku e wela mester sali di kas e por paga, siendo ku su su nieto ta seka dje. Sí. Awor e punto ei, kon kon mi tin ku bewijs ta bosan ku mi ta biba den e kas? Òf, na mi a sier negatif. Mi ke mustra bosan ku e shon ku bosan ta mira ta kai na kai ta biba serka mi, ta bien ta bin mi ainda bai atardi. Ta kon bosan ta kontrolá? Ua, atrobe nos no por bai kontrolá tur hende. Laga nos sali for di punto di bista ei. Nos no por bai kontrolá tur hende i banda di esei, esei no ta un tak di Fundashon Cas Boneriano tampoko. Wak, na momento ku nos sa, por Bosan tin ehèmpel. inspektor si? No, tampoco. Na momento cu nos sa cu, ok, tin mas entrada den kas òf tin mas hende ke biba den kas, nos ta yama e hende papia kuné. Pero. E punto di salida ta honestidad. Honestidad di cada huurdo. Pero lamentablemente shelu mes, shelu no ta angel. No, pero atrobe caminda nos no sa, nos no sa. Pero caminda cu nos haña un tip of caminda nos sa, ya nos ta yama e huurdo papia cune si. Ok, bon. E ben pa e hendenan comprende e fundeshi ta honestidad. Honestidad. Bisa cuanto tin na entrada pa por duna bo e prijs cu bo tin cu paga. Exactamente. Esey ta husto. Si. Bon. Tur hende por bin apliká, tòg? A lo menos esnan ku ta ku ta sinti ku nan ta bini apliká. Sí. M'a apliká. Mi tabata paga dosha i piko. Mi entrada baha, bo sa hasié na e shen sinkuenta i shete. E ta konta pa kuantu tempu? E ta konta pa periodo di un aña. Dus e periodo nobo ta kuminsá entrante un di yüli i e ta kaba na 30 di yüni. Esaki tur aña mesun kos. Mesun kos. Dus pa un aña e ta e ta geldig, anto denter di e un aña ei bo tin cambio atrobe, sea el a subi of el a baha, por bolbe aplica. Ok, ke men Semper den bai men bo por bo aplica. bin bek, ok, ke men si Correcto. ma mi hay un trabou atrobe, mi si bin bisa ku mi hay trabou, si ta Correcto. robes pa drei, si mi a perde trabou durante e aña mi por bin bisa tambe ku entrada di e kas a baha. Si. Juist. Bon. Ki dia e e e e e e aplikashon ei ta ku e ta kaba on, mi ta komprendé ta anytime, e E ta sera. kampaña, si, e kampaña ta di un di aprel pa 30 di aprel. Ke de 30 dianan ei bo tin ku hasié. Si, dikon pasó nos tambe tin un luna di tempu pa por prosesá tur loke ku nos a haña aden. Dus e promé siman di yüni tur hürdó ku a apliká Promé ku 30 di aprel ta bai haña un kontesta di Fundashon Kas Boneriano. Dikon? Pasobra tur esakinan a mará den lei. Dikon? Pasobra ri na momento ku tur kos a reglá bo mester tin espasio tambe pa e hürdó kisas regla su bankmachtiging, regla su salarismachtiging. Anto ri pa na momento ku un di yüli Am yega, tur kos ta na òrdu pa e montante nobo kuminsá kita. Ok, ta pensé e grupo ku yena entre promé ku 30 30 di te ta aprel. bebe awa limpi de Exactamente. ta promé. Sí. Correcto. Esun ku bin su tras tin ku warda. Sí, esun ku bin su Bo tras tin warda pasobra tin ka e tin ku prosesá warda. prosesá su Sí, te su ora dato. nos kabi prosesá esunnan promé. Un pregunta práktiko. El a bin lat, Sí. bo sa por a prosesá su kos Un gek, gek voorbeeld pasa in oktober. No. No, mucho leu? Nos mester, nos mester. Pero di come ti pregunta, cabe te pregunta. Ok. Obra ba siete di september. A resulta, e ta laat, berdad, e a siete di 30 april, pero su huurprijs mester ta mas abou. Boso anda bai cu terugwerkende kracht? Sí. Sí. Esa es mi pregunta. Sí, sí, No e ta está bai boos back. oktober. E ta bai back. Ta besi Yes. boos. Si mi a entrega, por ehempel, den augustus of mi a entrega den september, si dado caso mester tin un bahada den bo prijs di huur, nos ta mand'ele back entrante prome di juli. Anto subida? Subida tambe ta bai back? Si bai a trabou. E pregunta si boso No no sé si nos no nos no ta draai back o si un hende. No, no draai back, draai back dus ke tin ku kuminsá paga e ora no entrante september, pero eigenlijk mester kuminsá paga e periodo ku a kuminsá na juni of ta juli. Esei mi pregunta. Paso si el a baha boso a di Nos ta mand'ele back. Ke boso a deskonté kisas den e lunanan ku ta bin. Ya e bo ta no ta laga hende bai kai den un atraso di pago, un Pero e achterstand. otro banda ta si mai un trabou mi sèn a subi ke mi huurprijs mester a bai haltu tambe boso ta bai kobra mi ku foto. No, si sèptèmber si bai entrega bo deskuento temporal anto ku por ehèmpel mi huur mester subi e ta konta pa e siguiente luna. E ta Dus bai nos ta bek. e ta bai bek. Esun di bahada so. Esun di bahada so. Esun di subida ta per direct por ehèmpel sèptèmber bai entrega ku mi mester mi aña mi aña sa oke mi huur a subi e ta bai e ora ei entrante di e siguiente luna. Sí, paso por ehempel un hende ku a bin mas laat, dus despues di prome di juli, automaticamente ta e prijs ku el a haña den e karta ta konta. Ta konta, sí. Dus Si bo sa stipulá un kaba. Sí, te na momento ku e bin entregá su datosnan. Korekto. Anto ora e entregá su, bo siña mi, ora e bin entregá su dato despues di prome juli, si bo a kompra de bon, bo san wak mi ta mi ta formul'é bon pa e brua e na Si e despues ku el a yena, ku el a stipulá promé yüli un tal preis, di ripiente el a pèrdè trabou na sèptèmber, òktober. Bo sa ni ku baha su preis. No, wara. Si el a perde trabou na sèptèmber, òktober, e ora e ta bai dilanti. Ah, te si mi pregunta ta. Bai dilanti, pasobra esei ta bai pa futuro. Ah, ok. Pero stel je voor, pero stel je voor bai entreg'é laat, tambe ora si, Nos ta si bai tin bèk. bahada, nos ta bai bèk. Ah, ok. Si. Ok, ok. Hopi bon. Maar en todo caso, na, na Bali bo sa anda spliké hopi. Ok. Si. Anto, e hopi bon, e ta wòrdu vastgesteld. No, e kampaña ta te 30 di aprel, esei ta unu. Eseinan tur ta haña kontesta per eind juni. No, e promé siman di juni tur hende mester haña kontesta. Kon kinan ta e paga promé juli? Juist. Pasobra esei tambe ta mará den e lei. Den lei, esei Ku bo tambe tin mará. fechanan ku bo tin ku tene kuenta Kuenta Komo kuné. fundashon. Komo fundashon. Pero no warda sino pa tur hende bin na último. Preferibel tur hende bin na tempu entregá nan datosnan pasobra atrobe ta si tur hende apliká ta sinku shen piku. Kuantu bo sa bo tra pa dia? Esei a dependé pasobra atrobe banda. Gemiddeld, gemiddeld. Binti, 30? Por ta por ta minsa binti, 30 pasobra atrobe banda. Bo ta hasi un luna pa bo hasi un luna pa. Esaki e otro trabounan a sigui normal. Si, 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 tambe ta komprendé. Bo tin ku prosesá, oké. Si. Si e pregunta sali fi mi pero mi ta bin bek riba dje mi ta ñe si bosnan ta lat di stipula mi prijs kua prijs mi tin ku paga dus bos a manda mi kos na tempu juni a yega bos a manda bisa mi nada mi ta pagando ban duna un voorbeeld mi ta pagando 200 dollar pa luna siendo ku si den mi kurason mi sa ku mi tin ku baha pasobra mi a perde trabou atrobe ma yega atrobe papelnan. Un fayo chikí a sosodé si cosa porta hende. Ki ki mi tin ku sigui paga yuli? E ta kasi kasi imposibel. Kasi imposibel pasobra atrobe esaki manera mesun kos por ehèmpel un hende mester un voorbeeld mester kome tur dia esaki ta algu ku nos mester kumpli kuné ke men di ya kaba siman pasá e promé emailnan a sali ku hendenan ku tin email registrá nan a haña nan karta di kuantu e preis ta bai bira entrante un di yuli. Si tin email a bounce, dus e emailnan no a bai bon, nos a pone eseinan pa bai hunto ku e kartanan ku ta bai via kurir, post. Kurir, si. Dus den e siman aki tur hende ta bai haña nan karta atrobe pa nos ta na tempu pa nos no kai lat. Korekto, oke. Pasobra mi splika, sorry mi ta interrumpí Ronchi, si, dor ku ta un proseso e ta, e aña aki ta bibir un tiki. Otro for di aña pasá nos a tin online i por a entregá bo dokumento. I nos a manda dokumentonan na kas pa nos hürdónan. Pero e aña aki ta bira otro, nos a kita e parti di dokumento, nos tin e parti di online so. Pues for di ora ku bo entregá bo entregá bo hasi bo petishon online, e ta un proseso ku ta bai outomátikamente. Dus e ta pasa den nos Departamento nos ta controla, despues ta bay departamento di financia, nan ta controla ora cu nan click e boton ey cu e ta afgerond, mesora e e huurdo ta haya su carta. Cuanto e tin cu paga entrante e prome juli. Exactamente. Awor bo usa cos online, bo san tur bo san clientenan tin computer? No, no ta tur tin computer. Nos tin, nos ta parti e grupo eigenlijk. Nos ta parti e grupo, di mes bo ta haña un grupo di hendenan ku por ta hende grandi, hendenan ku no ta abil ku computer. Nos tin dianan di yudansa kaminda nos ta bai yuda e E ta di hendenan aki. diesinku di aprel pa bintinuebe di aprel. Boso ta yuda e hendenan Nos ku ta bai mester yuda ku sosten. mester Boso de ta bai na nan sosten. kas? No, esei No, no. e aña aki ta bira enteramente otro. Aña pasá, algun aña pas, algun añanan atras sigur nos a hasi esaki, nos a drenta barionan, nos mes ta ta tuma kontakto ku e hürdónan, pasobra tòg nos ta kere tòg pa e e kliente por hasi bon uso di e oportunidat aki. Pero atrobe ya nos konosé nos e kultura tin biaha, bo tin ku tòg abo mes tin ku pone un tiki mas input, pero e aña aki nos a bisa ku Nos no ta bai, no ta bai hasi e parti ei e aña aki. Dios ta yuda bo si bo yuda bo mes. Sí, dus. Hasta Dios, bo santa Dios. Sí, sa tin biaha ta imposibel, bo ke yuda, pero hopi biaha e. Mi por imagina mi un hende ku ta ku ta deshabilitá, den rolstoel sintá, e yama, mi ta imagina mi, ta bisa, atenshon mi por yega, ku bo sa por hasi un eksepshon. Pero naturalmente. Esei ta otro. Esei ta un uitzondering hustifiká. Hustifiká, si. Pero normal nan por bini ora entre dje sinku pa bintinuebe. Bintinuebe di aprel nos mes ta yuda nan pasobra ku eigenlijk tur hürdó mester bai aktivá un kuenta. Pasobra a base di e aktivashon di e kuenta aki lo bo por hasi bo petishon pa bo deskuento temporal. Pues si un hende ku no ta ábil pa internet, kòmpiuter etsetera, nos ta bai tin e dianan ei di kuminsando for di dje sinku di aprel manera mi a menshoná. Nuebor di meinta pa diesdosor, mirando ku tur djaluna nos ta habri nuebor, anto ori e sobrá fechanan si ta bira e ori di ochor pa diesdosor, mitar i dos pa sinkor. Mi ke agregá esta pa un hende ku ta bisa e ta ábil ku internet pero kisas su telefòn a daña òf e no tin internet, den nos hal na kantor nos tin un tablet. Dus e ori hende por pasa ku e mes por subi riba e tablet tambe. Yena su aplikashon. Ah, bo sa di un ruimte especial p'e ke por Sí, sinta. korekto. Ok. Ta bon awor aki pa pa bo splika e terminologia deskuento temporal. Temporal. Sí. Pa nan kere ku ta menos sèn nan ta bay paga. Ta bon pa bo splika e deskuento temporal. Sí, e deskuento E temporal nombre. no ta nada otro ku e Huursubsidie. Antes ta por a yam'é huursubsidie, na momento ku e lei a pasa na 2021, sierto kosnan a keda reglá di tal manera ku ofisialmente bo no mag usa e término huursubsidie mas. Pero e no ta nada mas i nada ménos ku e Huursubsidie. I dikon e ta temporal? Paso na momento ku bo apliká e tin un durashon di un aña, pero si denter di e un aña ei bo tin kambio, entrada subi, entrada baha, bo ta entregá bo petishon di nobo, anto nos ta bolbe evaluá. Baha pa e telefòn, Grisel? Ok, telefòn ta abrí entretanto si tin hende ku tin mas pregunta pa nos invitadonan mas ku bon bini. Kòrda bon. Pregunta ku ta yuda abo pero yuda nos tur tambe. No preguntanan ku ta bira personal pasobra telefòn ta sera outomatis e ora. Bon, ke men e kampaña aki ta un kampaña e pida nobo ta no ta no ta bai. No ta hasi parti di documento, di papeleo, online. Online, anto tin a traha provishon ku esun ku no por. Diesinku pa bintinuebe pa Santa Nos ta yuda, Bo por bin korekto. Fundashon tambe tin un espasio ku bo mes por yena òf bo por haña asistensia pa yuda Korekto. bo. Banda di esei tambe tur aña na momento ku nos kartanan kuminsá sali nos ta manda un email pa nos ketenpartnersnan tambe pa SZW, pa Akseso etsetera. Anto di kambia nos ta informá nan e periodo a bolbe kuminsá anto nos ta hasi un petishon pa nan yuda nan klientenan. Ke men di pa nan duna nos un, juist, un apoyo pa yuda e klientenan ku ke men di no por hasié nan mes, dus esei tambe nos ta hasi. Perfecto. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Si, bon tardi na bo bishitadonan ku ta duna nos informashon Bon tardi. pa asunto di Fundashon Cas Boneriano. Mi mi promé pregunta ta bai mirando ku na Boneiru tin un skarsidat di kas. Awor, skucha bon ke mi ta puntra si no, anto mi ke un kontesta. Awor e kasnan ku ta wòrdu huur ku ta hef supsidi, nos tin hopi estranhero ta biba na Boneiru aki, tur hende sa bon nan mester kas, nan mester dak riba nan kabes. E kasnan ai, e estranheronan por huur e kasnan ai òf e kasnan ai ta pa Boneriano òf hendenan estranhero ku ta kasá ku boneriano? Esei ta e promé pregunta. Anto e di dos pregunta ta, e kasnan riba nan mes ku nan ta bisa nan tin un preis, anto anto ta kalkulá den kua bario anto hende ta biba e preis ta subi. Awor tin awor awor dikon e mester ta asina? Ke men den kada bario E kas di fundashon ta ei, pero ta dor ku pa bisa e ta pegá ku un un bario kaminda tin hendenan nan ta bisa medio klase, pero tin kai fundashon anto e preis ta subi. Awor pakiko ta subi e preis kaminda ku fundashon mester tin un tarifa sosial pa tur hende? Ya. Esaki ta di dos pregunta. Pasa felis atardi. Danki. Doelgroep. Sí, meneer, danki pa e pregunta. E doelgroep. Tur hende ku ta biba na Boneiru, ku tin diesocho aña bai ariba i ku ta inskirbí komo un buskadó di kas, por bira un hürdó di Fundashon Kas Boneriano. Nos no ta hasi distinshon entre ta boneriano. ta yu di Kòrsou, ta di Aruba, ta un latino, ta un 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 hulandes europeo, dus nos no ta hasi distinshon. Basta ku e ta kumpli ku e rekisitonan ku nos ta pone, e hende por hür un kas di fundashon. Anto kiko ta e maneho ku bosan ta hiba di inskribí? Lo mi ke yama e ora di preferensia. Si amo a skribi tres aña, mi tin tres aña inskribí serka bosan, anto e yega, ta importante poko di unda el a yega, el a yega ayera. E por bai promé ku mi? No. Eigenlijk e ta asina aki, na momento ku bo inskribí atrobe te parti di online, dos kos nos ta wak na momento ku un hende inskribí. E aña ku el a inskribí i di dos su konstelashon di famia. Por ehèmpel, si nochi yega awe inskribí, nochi ta bai ku e inskripshon di e fecha di awe. Pero por ta Arelis tin Sinku, seis aña inskribí na momento ku un kas bira bashí, ku bai reakshoná riba e kas, Arelis ta bai promé paso e tin mas tantu aña. Esei ta e maneho di Esei ta e preferensia, maneho. di la media di preferensia. Dependiendo di e E konstelashon di konstelashon di famia. famia. Paso, Tambe. por ehèmpel, si ta kas di un kamber tin bashí n'e momento ei, Bo por bin ku seis Arelis yu. por Seis, tin seis korekto. luna, seis aña, sorry. Sí. Pero si Arelis su famia a grandi, Nen por haña e kas. Arelis no por haña e kas. Korekto. Kon ta ku e mobilidat den e kasnan? Dus, amo haña un kas di hür, mi montante a subi, mi a pasa hasta e 4700. Fundashon ta promové mi pa mi traha mi mes kas, ya mi ta sali laga esei abrí, bashí. Pasobra mi ta bibando den un kas sosial. Esei ta su di dos pregunta ke ta bisa kaba. Pasobra bo a traha e kas banda den un bario, nan bisa di luho, e ta forsa e preis di hür bai lari. Wak, na momento ku nan a bin ku e lei aki na 2021, henter e idea rondó di el e introdukshon tabata ta ku Automáticamente durante añanan cu ta bay bini door cu e prijs ta keda subi anto eri na modo di papia e ta forsa e hendenan cu tin hopi entrada pero cu no a bay traha nan cas ainda di un of otro manera e ta forsa e grupo ey pa sali kisas bay traha nan mes cas kisas busca un hipoteek dus Indirectamente e idea ta ta. tabata Pero den práctica, mi ta bisa, pero den práctica enta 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 asina Mi ta imagina mi, ta bon bo contesta un su promesa, mi ta dicon pasobra e ta banda un cas, un bario di luho, e prijs ta bai lario siendo cu ta cas pa pueblo. No, pero atrobe wak. Ta bo no, ta si e ke cu ta ley. Un ley e ta, dus e ora ey Fundacion Cas Boneriano ta ehecuta E lei ku a drenta na vigor. Anto e lei ta stipulá ku kada bario tin un balor. Un balor. Nan ta ekspres'é den punto. E nan ta ekspres'é den punto. Mi ke bisa bo ei e bèrdat, anto esei tambe tambe ta un diskushon aki riba nivel polítiko den eiland Saba. Nan tin ku diskutié pa kambi'é na fabor, ta mi a mira rato, di e pueblo. Sí, si mester kambi'é en bèrdat. Ta aya den e mester Ta aya den e mester pasa. No, unico cu nos nos lanta un partido bay bay aden, amigo boy. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi. Oyente Bon, bo. ami por bisa, ami por bisa di e parti particulier cu mi tin un problema grandi cu e puntuacion di bario ey pasobra esey ta discrimina pasobra e balor di e lugar Ora bo trahe den tur e barionan ta mesun kos. Anto e material ta mesun kos. Bo bisa bo traha un kas na Rincon, e ta sali bo mas karo, transport ku tur eseinan. Dus mi tin dos pregunta, Kon ben di dikon e keuze, ya por ta mi sa si bosnan por kontesta esaki, dikon e keuze pa wak terenonan den bario ku e puntuashon ta asina halto biniendo bek riba Boy su su pregunta ku bo ta sali vanuit sociale woningbouw pa bo tene e prijsnan di e huurnan mas abou posibel pasobra awor aki bo tin un project na Hato esei dor di e puntuashon ta buta e kasnan souiso bai ta mas karo ku e otro barionan manera un Nieuw Amsterdam. Dikon e keuze di pidi òf haña tereno na barionan karo asina? Pasobra awor aki tambe despues tambe segun mi Biap Saben a bisa ku nan haña tereno na Belnem. Dus einan tambe bo ta bai kai den categorie vijf, vier of ta vijf, si mi no ta ekiboká. Dus einan tambe e prijsnan ta bai ta haltu. Anto kita e e ora ei e secreto di Ben cu e por traha e casnan barata to nos den particulier nos tin cu sufri bou di e mesun ley. Danki. Danki. Sí, e e prome parti atrobe no ta Ben, no ta Fundacion Cas Boneriano. Mi ke pa esaki keda hopi duidelijk paso a a brua e kosnan un tiki den otro. Tin un ley, Bestuurscollege I Eilandsraad. I Eilandsraad a sòru pa e lei aki tei, una bes ku e tei, no ta sobra Fundashon Cas Boneriano nada otro ku ehekut'é. Esei ta e promé parti. E di dos parti, mi ta hasi mi bèst pa mi splika un tiki, pasobra atrobe esaki no ta. Abo ta lag'é pa Ben mes mi splika. Sí, pero djis mi ke bisa algu chikitu over di dje. Atrobe. Eigenlijk ta e maneho di fundashon pa bai traha kas tambe den barionan establesé Sí, kaba. pero si bo traha kas den e barionan ku e puntuashon abou so, bo no ta haña dèking pa bo fiansanan pa bo por sigui traha kas tampoko. Dus e ta un kos un tiki kompliká ku bij deze meneer Oliana, ki dia meneer Oliana por pasa a splika e parti aki un biaha mas? Splika di Jantje Beton ku tur esnan ku a bai. Pero ta bai no Jantje Beton, Betoni. Pero en bèrdat esei ta un maneho ku e fundashon ta hiba, ta bon pa e splika dikon e ta hiba e fundashon. Mi por tin te maka tambe si bo hasié den e bario abou ta ghetto tambe so. Bo ta crea ghetto dus. No no pero ta pesey nos ta haci un mix un Sí, mix tin tambe mix, sí. Bo mester tin diferente Pe keda area den anto rico balansa. bo buta ok un tiki di hende cu entrada mas alto un tiki di hende cu entrada mas abao hende yong hende mas mas grandi asina. Maar como no mi ta duidelijk. Oyente bo ta na lia. Bon tardi Nochi, ta Betty for Hulanda. Dal bai. Bon tardi na bo invitadonan. Nochi, e cuen di puntuacion y berdad. Ora a bini cu e Eilandstraat, asuntu. Dushi. Eilandstraat. Eilandstraat, si. Ta na. Pero ora e pregunta ta ben ta directeur di Fundacion Cas Boneriano caminda cu tin aña cas pagabel. Si. Ora a bin cu e e e e henter e asuntu di puntuacion nan no a conecta cu Ben. Sa, mi a pidi Ben p'e bini kinan pasobra tin mas kos ke e tin ku Pa komo bini ne ke. bo mes e sali ora pa bo hendenan kaminda ku e pintuashon di Rincon a bira mas karo ku ku menos karo ku ku lokual ku Lisandra a trese dilanti. Mi ta haña hopi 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 la nos bisa no responsabel caminda ora ca bo tabata bini ke coy puntuacion y cu e hendenan ki no a acerca director di Fundacion Cas Boneriano cu ta e unico fundacion priva di di gobierno. Anto e di dos pregunta no nochi e hendenan ki por a contesta so Ben no a bini. Ben ey! Ban a pita! Ben! Ben ban a pita! So Ben Pita ku contesta homber bo no Ben a yega sa di di homber conclusion no ke bo tin. nan por contesta. No no nos mester puntra Ba. e cosnan nan mester mester ta. Nan ta Ben ibe. ey! Si Nan ta dia ba yega Nan ta Señor Nochi paso Peter Starreveld, Sí, ta bin. E ta bin Benoni spliké. ku Tony nan di Utrecht nan ki Ben e 330 kas ku bo a sinta primintí den nochi. Bo por a bini anto pa pueblo haña sa kuantu a na hato, na unda, na unda. E ta bin. Paso no. E ta bin. Nochi. Ma pa, ma Ben palabrá kaba kuné ke ta bin. E ta Awe bin si spliká. bis'é mas pronto posibel pa nos mira ta ke Tony Betony ku Starreveld ku tur e veldnan. Un danki na boso. Danki. No, te si, e berdad. Mi ta comprende e, e, e bushinan ta yen, pero awe bo sa mi por splica eigenlijk e pida. E pida. E parti di e maneho di e con, di e con, no ta di bosnan y e parti di ley tampoco di bosnan tampoco. Bosnan tambe lo ta experiencia cierto cosnan, pero bo ta bay divulgue akinan, bosnan ta bosnan trabou. Si nan pidi bosan, si Daisy yama bo pidi bo of Nina yama bo pidi bo, si, dun'e pasobra ta nan tin ku kambia kos den den bestuurscollege i den eilandsraad kambia lei. Pero esun ku el a puntra e ta balido si, pasobra e ta krea impreshon ku bo no ta traha kas pa pueblo pasobra bo a pone den e bario to ta hende, la mi a mira rato e hende pober ku moda so bo bai tòg. Pasobra ta tur trene bo paga seishent, sheteshent No, pero dòler. ta p'esei tin e parti di e descuento temporal. Correcto. Einan bo ta yega na e parti social ku bo ta bisa, ok, e hende, e famia aki e por paga mas, e paga lokual E prijs ku mester ta, bo ta haña un otro un famia, bo ta lag'é paga ménos segun su entrada. Anto asina bo ta Bo ta mix e. bo ta mix e, anto bo ta haña un bario balansá. Korekto. Oyente bo ta lia. Sí, ta mi mes trobe, pero wak, si no bai hinka politica den pa haci e prijs social, anto e principio di e fundacion pa traha cas no ta social, comprende mi bon, ok? Pasa feliz tardi. Sí. Ya, pero e e fundacion no por opera su mes sin e ley. So ta p'esei el a wordo lanta. Ta gobierno, ta politic a lant'é. Dus si bini un un organisacion Yama Nochi NV. Ku ta kere ku e si por traha e kasnan. Nan por duna un voorbeeld. Na shen dòler pa luna, anto e ta gana sèn kuné, mi ta kere gobièrnu lo tum'é ku man abrí. E e problema ta pa haña e Nochi Company ei pa traha e e kas na e prijs asina abou ku e por e por sobrebibí. Dus Ben tampoko lo no por ta pasobra no no a bia e supsidio. Ta bor ku a bia e supsidio si e mester kobra e prijs manera prijs di di ta sin supsidio di gobièrnu e no por sobrebibí. Sí, exactamente. Esei ta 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 un hecho pero laga e bin splika i esei mi ta kere ku esunnan di gobièrnu tambe nos lo trese pa splika. Ban repasá. Pasobra si no nan ta bai drenta den preguntanan di detaye ku esnan ta keda kla kuné. Ban repasá loke e kampaña aki ta enserá ku ta kuminsá Promé eigenlijk di djamars. aprel. Eigenlijk djamars. Djamars. So Pasobra djaluna ta djaluna liber. ta di dos di Pasku. Ta doli. E ta Djamars. kuminsá djamars e ora ei. Efekti. Importante ta pa nos hürdónan, esnan ku no a traha un kuenta ainda, pa nan por aktivá nan kuenta. Huntu ku nan e-mailadres, huntu ku nan kódigo sekreto, promé di aprel òf laga nos bisa e djamars ei, eur ei e link lo t'ei available, ya kaba esei ta pone den nos kartanan unda nan tin ku bai pa nan aktivá nan kuenta i di dos sea bo a aktivá bo kuenta kaba e ora ei ta pa apliká pa e deskuento temporal. E karta bai pa nan kaba, E pa tur e karta bai. 551 hendenan. Faltando esnan ku e kurir tin ku iba e siman ki esnan ku no tin e-mailadres. Korekto, si. No rabia ku mi ta bisa, mi No, ke no, no, mi no, ke kibra, trankil. mi ke kibra niun kompania. Ta FDC post hasi koe boso? Òf boso tin boso propio kurir? Pasobra tin hopi problema ku post. No, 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 no. tin un kurir Ku a hasi Te esei no, apart, pero no, dus no ta no, post. No, Te, ah, ok, no, te no, si, no, te no, si, no, kla. no. Mi sa, mi sa kaba unda e kurir ta. Kla, te kla. Sigui bai no. Sí. Esei wou pa komprende. No, ma Esei ora ta mi impo- bis'é pa lubidá e punto si ta post kantoor tin hopi problema ku post I kantoor. hopi importante ende nan mester tin nan brievenbus si, pasobra awor aki via di e kor kurir di mes bo laga e karta atras, pero e hendenan ku no reakshoná riba e karta di fundashon, a bai yega un momento ku nan ta bai haña un herinnering. Anto e herinnering ei ta bai aangeteken via, Deurwaarder? no, via postkantoor. E si, si ta postkantoor. Dus e ora bo mester tin bo brievenbus pa bo por risibí karta. M'a komprendé, oké. Si un hende sinti ku e no haña e karta, e tin mag bin pidi su E karta? por haña, e por yama nos na shete diesshete, ochenta kuarenta i dos òf shete nuebe seis, sesenta diesseis. Esei ta nos mobil di nos departamento di woondiensten i e por app tambe. I semper bai nos por, òf semper e por yega fundashon, nos ta print su karta p'e atrobe ori pa e por haña esei. Bon, bo tambe por hasi su esfuerso. Dal bai Arelis. Sí, mi ke para ketu tambe na e parti kaminda ku oke, bo haña bo karta, bo no ta di akuerdo, nos a pasa riba esei No, kaba? nos un papia ainda. Oke, kiko ta pasa? Dus bo ta haña, bo por haña dos grupo di hende, bo haña bo karta, bo no ta di akuerdo ku e e prijs di hür, e ora ei e promé stap eigenlijk ku mester hasi ta entregá bo entregá bo datosnan pa apliká pa e deskuento temporal. Anto e ora ei Na momento ku bo haña un kontesta di Fundashon Cas Boneriano, kisas a base di bo entrada bo a haña bo rebaho, kontento. E ora ei si hende keda kontento, e ta trèk in su Bezwaar. su bezwaar. Oké. Si dado kaso hende no. Ainda e no ta kontento? Ainda e no ta kontento. Pasobra di mes promé ku yega asina leu, di mes nos a manda invitá e hende, nos a splik'é a base di su kas kon a yega na e E preis. kalkulashon. Nos a splik'é tur e pida pida kosnan ei, si ainda despues di a entregá su petishon di deskuento temporal e no ta kontentu, promé ku 30 di yüni e ora ei e por entregá su karta por eskrito na. Fundashon Cas Boneriano. Anto e ora ei nos ta yena un formulario di huurcommissie, pero nos ta duna un extra servicio cu hendenan por yene na kantoor mes cerca nos. Nos ta buta tur e informacionnan necesario, nos ta manda e e E bezwaar? e bezwaar E objection? huurcommissie. Si despues di uno di juli un hende bini anto e no ta di acuerdo cu e prijs di huur, Tambe nos ta fasilité e e formulario, pero e mes mester bai huurcommissie e ora ei. Anto huurcommissie ta e e huicio final? Si, huurcommissie. Pa bo sa tambe? Si, huurcommissie ta e instancia concerní cu ta bai wak, oké, a base di tur e cosnan cu tin stipulá den ley ei, Fundacion Cas Boneriano a cumpli cuné si of no. E carta a sali na tempo cu ta minimal dos luna adelantá, E kalkulashon ku nos a usa e ta kuadra, e grandura di e kas e ta kuadra, dus e ora nos mester manda plattegrond, diferente pida pida kos ku nos mester manda, anto huurcommissie ta bai toets wak si Fundashon Cas Boneriano a hasi e kalkulashon bon i ku nos a kue e prijs korekto. Esei bisa bo, su veredikto ta final Pa tantu bosnan komo pa e kliente? Pa ku e kalkulashon di e kas. Sí, sí. Pero pasobra baña e kalkulashon di e kas i ba haña e deskuento temporal. E parti di deskuento temporal, huurcommissie no ta disidí riba dje. No. Pero e parti pa ku e prijs di e kas sí, e ta wak si esei ta kuadra. Kebe mi obheshon no ta kontra e E e descuento temporal, pero e ta e ta indirect si pasobra ta dor cu e prijs di e, segun mi, e prijs di e cas ta mucho alto, p'esei boso ta cobra mucho alto. Anto esei e calculacion ei huurcommissie ta duna un veredicto. Si, e calculacion di e prijs di e cas. Anto si, anto esei e ta bindend pa boso. Bosan ta aksept'é komo tal. Si e ta e bisa ku bosan a kalkulá di mas òf di haltu òf bosan bole bosan por bole bai. Por bosan ta bai apelá. Sí, te ainda, te ainda nos a haña un kaso kaminda nos bai hoorzitting, anto er di mes aña, pasobra atrobe tin diferente manera ku bo por midi e kas. Ba midi e binnenwandennan, ba midi talwand, aki, kiko. Dus e tin un un. Moeilijkheidsgraad den dje, pero yori di mes no despues di e un caso ey nos a bay den un gesprek cu huurcommissie pa nos a yega por ehempel na un palabracion pa nos tur dos ta riba e mesun linia. Dus. Dus esey atrobe ta bira casi imposibel cu boso ta net contra otro. Ok. No, duidelijk. Sigui bo. Sí, dus e. Esey ta esun di bezwaar ora bo no ta Esey ta bezwaar anto e ora ey E hendenan ku no reakshoná, ku no manda bezwaar nada, entrante òf despues di uno di novèmber e prijs ta bira definitivo i mester keda paga e prijs ei pa un aña largu. Atrobe Di mes si bo entregá bo deskuento temporal tin kambio, nos ta hasi e ahuste nesesario. Ke men te ku promé di novèmber ainda tin posibilidat pa trese obheshon. Si, despues. Si bo no hasié e preis ku a wòrdu stipulá promé yüli a bira definitivo i a ta konta te yüni otro aña. Si, eksakto. Pero na desèmber òf na yanüari di otro aña bo bin un kambio den bo situashon, tambe tòg bo por bin apliká pa deskuento. Si, pasobra esei ta e parti di e Entrada di e hende, Correcto, si. pero awor cu nos ta papiando over di e prijs di e cas. Esey bo por mishi cu demas. No, e prijs a keda mesun cos. Ta solamente. Pero e entrada nos a wak e ora Si, ey. correcto. E prijs ta wordo definitief vastgesteld. Si. Na e e prijs di na pero 1 november. Si. Ok, tin mas? No, es esey tabata tur. Bon, ok, Eury, abo ta bon pa bisa e e e termijnnan? Si, lo ta bon. Tur e tambe esun di yuda, no? Si, esun di yuda importante ta pa. Kuminsá esun general, di promé aprel te ku Ok, e kampaña ta di promé di aprel te ku 30 di aprel, kuminsando manera nochi a bisa djamars, otro siman sigur por klik riba e link, einan nan ta bai yena tur informashon, tur dekumento, sédulanan bálido, Si tin yunan, lo ta bon pa menshoná yunan ku ta bayendo skol, nos no mester di un deklarashon di skol, pasobra ta leerplichtig, dus e ora ei no tin mester, pero si djeshete aña bai ariba, anto bo ta bisa oke e yu ki ainda ta bai skol, pa e por risibí su deskuento, e ora ei si nos ta pidi un deklarashon di skol. Nos mester di e dos òf tres salaris, último salaris slipnan, ònderstand, alimentashon, e parti di alimentashon tambe nos tin un formulario apart Ku e hende mes por yena e parti ei, por saka potrèt di kada un di e dokumentonan, upload nan. E ta bin serka nos. Ora ku nos haña, sí, ora nos haña e informashon ei nos ta kontrolá wak si tur kos ta bon, kontrolá a base di e kalkulashon ku nan mester hasi, pasobra tin biaha kisas tin hende ta kue sierto montantenan, pero kisas nan mester lo lag'é afó òf kisas nan mester lo pone aserka. Nos ta kontrol'é, e ta pasa pa e departamento di finansa, finansa ta kontrolá e parti aki. Na e último proseso ku nan kabi kontrol'é, E cliente ta bay ricibi un carta indicando kico su huurprijs ta bira entrante prome di juli. Juli, ok. E dianan di ayudo ta bay bira e ora ey cuminsando dje sinku di april cu ta riba un djaluna, nuebor pa djesdosor, mitar di dos pa sinkor. Tur e otro dianan ta bira e ora ey di ochor pa djesdosor, mitar di dos pa sinkor. Y e bintinuebe di april tambe aretrobe ta nuebor di meinta pa djesdosor, mitar di dos pa sinkor. Tur informashon nan por haña riba e plataformanan di Facebook di Fundashon Cas Boneriano i tambe riba nos website ku ta www.fcb.life. I si nan no tin aparato nan por bini serka Nan por bini serka nos, tin un espasio, nos ta yuda nan pa por a upload, hasi tur esakinan, si tin un hende ku kisas no tin un email adres, tambe nos ta yuda traha email e ora ei, traha su kódigo sekreto, yud'é upload e formularionan. Traha su cuenta din in. Dus tur esei nan nos ta bay haci pa cu nos clientenan. Y tur cliente entrante prome juni sa e prijs kiko e ta bay ta. Entrante e prome siman di juni. Juni e ta bay sa kiko e prijs ta entrante prome di julei di binti 24 te 30 di junei binti 25. Si. Tin termino di obhecion pa e calculacion di e prijs di e cas, no di huur, di e cas. Esey ta dura te cu prome di november. Si, pero bo tin dos distincion. Si bo ke entregue bo obhecion na fundacion, bo mester hacié prome cu e huur di prijs bay in, cu ta 30 di juni. Si bo bisa bo no a hali pa 30 di juni, ora bo bin despues di un di juli, mester bai direktamente huurcommissie. Korekto. Si ta promé, bo san ta kanalis'é. Kanalis'é bai, si ta despues di juli ku e prijs a bira konosí, bo mes tin ku bai huurcommissie. Anto ein novèmber ta deadline. Deadline. E ora e prijs di e kas, oké, ta fásil. Anto tur hende no mes, anke e prijs ta stipulá pa un aña largu, durante e aña ki kambio ku e hende ta sinti na su fabor, es baha, òf den su kontra, el a subi, e mester bini Kas Fundashon. Fundashon Kas Boneriano, korekto. Bo lo entregá su datosnan atrobe pa nos por rekalkulá. Rekalkulá. Mi ta kere mas si shon ku bo a skucha bo no a komprondé, enton e ta kabes i orea mes duru. Shona, danki ku bo sa bini, mi ta desea bo sa éksito i pa tur ku ta skucha felis dianan di Semana Santa, Biernes Santu, bon Pasku pa tur hende, nos ta bèk te dia ocho di aprel. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.